Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asing kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod kita. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Ipamibi Salvación. mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamiibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot ni Nenita Mangampo and family, ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, ni Tita Imperial and family. In honor of Solemnity of Epiphany of the Lord, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Pasasalamat ni Gemma Nakama and family, ni June Sanchez and family, ni Joyce A. Sarsa and family, kan Briones and Chico family, kan Estipona family, ni Bridget Gimoro San Agustin, kan Balea family, ni Jimson Ronald Lee, ni Rowena Tan Lee, ni Bianca Louis Lee, ni Cheska Joy Lee, ni Judy Remelin Lee, ni Jacqueline Rose Taniada, ni Christian Jenson Taniada, ni Rosa Tang Lee, Cansales family, ni Kevin Lustre, ni Alejo San Rontas and family, ni Leo and Cynthia Ramos, ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano and family, kan Almozara family, as in ni Rosaline Almozara.
for the gift of life and all blessings received ni Ruel and Arlene Almasco. Asin pa sa salamat kang Nolasco family. Espesyal na mga kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For peace, love, and completeness of family, ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. For Marian Faith Ante to pass the physical and medical examination this January 11 to 18, 2026. For confirmation of the promotion of Delphin Rian Ante and to pass the architecture exam this 2026 of Mark Lorenzo P. Baco. All of these are requested by Marites Baco. For safe travel ni Jose, Connie, and Minia. For good health kan Estipona family. For healing and fast recovery of Rebecca kan Estipona family. Special na kahagadan ni Rosa Tang Lee, ni Joaquin Lee, asin ni Kevin Lustre. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ki Karina and Elmer, ni ZD and Diskaya family, ki Eduardo, kan Mendoza family, ki Nelly, ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. For poor souls, ni Sara Imperial and family, ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andro Juanito, Miriam, and Roland Bendon, kan Asopardo and Cantara family. Ki Justin Raymond kan Sanyosa family, ki Mariano Florentino as in resurrection, ni Sharon Flores, ki Gloria kan Carulio family, ki Jolito Sr. ni Vivian Boral, ki Ong Ting Chu, asin Felisa ni Belen Amuraw, ki Dan ni Joyce A. Sarsa and family, for 40 days of Red Zaji, and sa kalag ni Jocelyn, ni Greggy M. Nodado, ki Erlinda Romulo asin George, kan Estepona family, ki Rolando asin Abehita, ni Edna Torre and family, for 40 days of Erlinda, and for the soul of Daniel II, kan N. Camina family, ki Juan Sr. asin Graciana, ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano Jr. and family, ki Rosita, kan Almozara family, ki Erlinda, ni Elmer Villarasa and family, ki Salvador, ni Ruel and Arlene Almasco, and for all souls in purgatory, ni Ruel and Arlene Dawal Almasco.
Sa liwat, mga tugang ko kay Kristo, Dios marhay na agapo sa saindo gabos. Ngunyan, iyo ang solemnidad kan Epifania kan kagurangnan, siring man pro Negritis African Mission Sunday. Magtirindog po sa pagpuon. Sa sanong kagurangan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin ki Jesucristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Merry Christmas po. Merry Christmas to Today we call this celebration Second Christmas. Iyo ini an Epifania kan kagurangnan. But sabihon kan Epifania, nagpapabisto, nagpapamidbid an kagurangnan. Kaya ikaduwang Christmas, dahil ang celebration pong ini, pinapararom ang kahulugan kan Pasko, na ang kagurangnan na namundag, bakong para sa nasatuya, kundi para sa gabos. Nagpapabisto si Jesus sa gabos. Punantaan selebrasyon. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, Kukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birgen, sa gabos na Angkeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
mamibi kita. O Dios, na nagpahayag ngunya na aldaw kan bugtong mong aki sa mga nasyon, sa paggiya nin sarong bituon, magkanigong itugot mo na kaming nagmidbid na sa imo sa pagtubod, makaabot sagkod sa pagmansay sa kagayunan kan sa imong kahalangkawan. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, minaapod si Propeta Isaías na manindugan sa ngarang kang kaumawan kan kagurangnan. Nahihiling kan propeta na manlain-lain ang pinaghalean, pero nagkakatiripon, nagkakasaro para sa liwanag kan Diyos. Ang mga atang nabulawan asin insenso, nagtutukdo na magsamba sa Diyos. Mag-ugma kita sa paglaom na nahihiling ta ang kaayon, ang gabos na nasyon. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Tindog Jerusalem, asin pagliwanag siring sa aldaw. Nagliliwanag sa saimo an kamurawayan nin kagurangnan. An ibang nasyon matatahuban kan kadikluman. Alagad maliliwanagan ka kan ilaw nin kagurangnan. Iibahan ka kan liwanag nin sa iyang presensya. An mga nasyon madadag ka kan sa imong liwanag, asin an mga hadi madadag ka kan nagbabanaag na bago mong aldaw. Pangalagkalag sa palimot mo asin hilinga kung ano ang nangyayari. Nagtitiripon an sa imong banwaan, tangaling magpuli. Hali sa harayong lugar madatong an sa imong mga aking lalaki. Kikilikon an sa imong mga aking babae, arog sa pagkilik sa mga aki. Mahiling mo, ini asin mapapanukanin kaugmahan. Maglulukso ka sa dakulang kagayagayahan. Dadarahon sa imo an kayamanan kan mga nasyon. An sa indang kayamanan madatong, hali sa ibong kandagat. Kadakol na kamilyo an madatong hali sa Midyan, saka sa Efa. Madatong sinda hali sa Sheba, na nagdadaranin bulawan sa kainsinso. Magpapahayag ang mga tao kan marahay na barita, kung ano ang ginibo nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. O Diyos, itao mo sa hadi an sa imong hustisya. Itao mo sa iya an sa imong katanusan. Hukuman niya lugod sa katanusan an sa imong banwaan, asin sa hustisya an sa imong mga dukha. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Magbuburak lugod ang katanusan sa iyang kapanahonan, asin magsupay lugod ang katuninungan, sagkod na nagliliwanag ang bulan. Maghadi lugod siya poon sa dagat, sagkod sa dagat. Poon sa Euphrates, sagkod sa mga puro kandaga. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Mga hadi nin Espanya, asin nin mga isla, magbayad lugod nin mga buwis sa iya. Mga hadi nin Sheba, asin nin Ethiopia, magdara lugod nin mga dulot sa iya. Gabos na hadi magluhod-lugod sa atubang niya. Gabos na nasyon maglingkod sa iya. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Huli ta ilinigtas niya ang dukha na nag-agrangay sa iya. Ang nangangaipo asin an mayo nin minatabang. Nahihirakan niya an maluya asin an dukha. Sa iyang iliniligtas ang buhay kan mga nangangaipo. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo.
Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang pagbasa, ipinaliwanag ni San Pablo ang misteryo kan plano kan mahal na Dios. Ang mga hintil, ang mga tawo sa mga nasyon, nakikihiras sa sarong panuga, ang panugang kaligtasan sa paagi ni Kristo. Ang grasya kan mahal na Dios para sa gabos na nagtutubod sa iya. Buksan niya to ang satuyang mga puso sa mensahe nin pagkasararo asin pagkamuot sa gabos na tawo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, nadangog na nindo na huli sa biyaya ni Diyos, itinao niya sa ko ang trabahong ini na ikakarahay nindo. Ipinahayag ni Diyos ang sa iyang misteryo, saka ipinaaram yan sa ko. Kan mga panahon na nakaagi, dai ipinahayag ang misteryong ini sa kiisay man. Alagad ngunyan, ipinahayag ini kan Espiritu sa mga banal niyang apostol, saka sa mga propeta. Ang misteryo iyo ini. Huli kan marahay na bereta, ang mga pagano parama naman kan mga bendisyon ni Diyos, mga kabtang man kan pareho ang hawak, asin kahiras kan ipinanuga ni Diyos, diyan kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Namundag si Jesus sa Bethlehem nin Judea, kan anhade si Herodes. Da inahaloy, nag-abot sa Jerusalem ang mga mago hali sa sirangan. Naghapot sinda. Hain an umboy na namundag na magiging hade kan mga Hudiyo. Nahilingmian sa iyang bituon sa sirangan, kaya nagdigdi kami nganing sambahon siya. Napurisaw na gayo si Hading Herodes, kan maaraman niya ini. Siring man ang mga taga-Jerusalem. Kaya tinipon niya ang gabos na puon na padi, asin mga paratukdo kan katugunan, dangan hinapot sinda, kung sain man nanggad mamumundag ang Kristo. Sa Bethlehem nin Judea ang simbag ninda, siring sa sinurat kan propeta, ika Bethlehem sa daga nin Huda, bako ika ang pinakasadit sa mga nanginginot na siyudad nin Huda. Hulita sa imo, magikan ang sarong lider na iyoan masakop kan sakong banwaan na Israel. Hilom na ipinaapod ni Herodes ang mga bago, nganing aramon sa inda, kun kasuarin nagtunga ang bituon. Pakatapos, pinaduman niya sinda sa Bethlehem, asin tinugon. Lakaw na kamo, hanapon nindo an umboy. Kun makuan nindo siya, paaramon nindo ako tanganing makaduman man ako, asin magsamba sa iya. Kaya naghali sinda,
Asin mantang naglalakaw sinda, nahiling ninda giraray an bituon, na nahiling ninda duman sa sirangan. Dai masabi an sa indang kaugmahan, kan mahiling ninda an bituon. Pinanginutan sinda kaini, sagkod na naguntok an bituon, sa tangod kan lugar na namumugtakan kan umboy. Paglaog ninda sa harong, nahiling ninda an umboy, asin si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda, asin nagsamba sa umboy. Dangan idinulot ninda sa iya ang mga daranindang regalong bulawan, insenso, asin mira. Pinatanidan sinda kan Dios sa pangaturugan na dai na magbalik ki Herodes. Kaya ibang dalan an sa indang inagihan pagpuli. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. An isip po kan tawo, kadaklan nababanga. We would like to organize the world by drawing lines. We draw lines among people. We draw lines among groups. Igwang mga tao na sasabihon tang, these people, they belong. These people do not belong. Masabi kita, igwang mga tao na insiders, igwang mga tao na outsiders. Ini kabali, ini bakong kabali. Ini kagrupo mi, ini bako ming kagrupo. Kaya minsan masabi kita, ini sa mga tawong nakakasabot, ini sa mga tawong mag-adjust. Bala man sinda, taday sinda nakasabot, mag-adjust sinda sa muya na mga nakasabot. Nangyayari po ini sa mga pamilya. Ini kapamilya mi, sinda bako ming kapamilya. Nangyayari ini sa eskwelahan, sa trabaho. Ini barkada ko, ini bako kong kabarkada. Nangyayari ini sa mga relihiyon. Ini kapwa ko Katoliko, sinda, bala man sinda, basta kami Katoliko. Minsan nakakatabang man po ini, it helps us protect what is good, especially what is good for us. But many times, this is a protection for our comfort. Kung ano so angay sa to, kung ano so magian para sa satuya. But pag-arog po kainian pag-isip, slowly, we begin to believe that what we have should remain with us alone. Sabi ta kaiyan sa Bicol, so samuya sana. Ining samo, day pwedeng sa Indo man, samuya man ini, maghanap man kamukan sa Indo. May apod po sa arog kaining pag-iisip o mindset, we call this exclusivism. Eksklusibo, samuya lang ini. Ini po ang pag-isip o pagtubod na ansarong katotohan, ansarong blessing, o ansarong bagay na importante para sa nasa sarong grupo na pwedeng itao sa iba. Exclusive, samuya sana. Digdita po pupunan ang satuyang paghurop-hurop manungod sa selebrasyon ngunya na aldaw. Paano? Ang mga Israelita kaidtong panahon, arog po kaini mag-isip. Sa kinakban po kan sarong Israelita, simple lang ang pagkabaranga kan tawo. Hudiyo, bakong Hudiyo. Maliligtas, dai maliligtas. Mapalangit, dai mapalangit. Maray, maraot. Arog kaiyan ang isip ninda. And for a long time, dahil sa nakasurat sa banal na kasuratan, sa mga propesiya kan mga propeta, nagahalat sindanin sarong Mesiyas na ang pangako para ligtas ini para sana sa Israel. Para ligtas ini, Mesiyas ini, kan banwaan ninda, kan history ninda, kan sa indang future.
Ang pagtubod po ninda, may maabot na Mesaya na para sa inda sa nananggad. Samuya ini. Dahil ini pwedeng itao sa iba. Kami lang ang maliligtas. Kami lang ang mapalangit. Exclusivist. For them, salvation was expected to move within their familiar and comfortable boundaries. Pero iba man po ang sinasabi kan ebanghelyo ngunya na aldaw. Today's gospel shows us that God's plan moves further. Dahil kan nagpamidbid po ang kagurangnan na namundag duman sa Bethlehem, an inot niyang dinarasa sa diri niya ang mga mago. Sa tataramon na English, sometimes we call them wise men. Sometimes we call them kings. Pero ang eksaktong tataramon para sa tuya, magi, magos. But sabihon, mga paratukdo, mga matali na tao. They are learned people who are looking for meaning, searching for things. These magi are studying the stars. Kaya ang simpleng masasabi ta para sa inda, mga matalinong tao na naghahanap, may hinahanap sinda, naghahanap nin meaning, kahulugan, purpose. But here's the important detail. Regardless kung ano sinda, kung hadi sinda o ano paman, what matters is ang pinaghalian ninda. Sabi kan gospel, they come from the east. Kaidto, pag sinabi mong taga-east, ibig sabihin, taga-luwas, outsider. If you come from the east, you are a foreigner. You are not part of God's people. May apod dyan ang mga Hudiyo. They call people outside of Israel, they call them Gentiles. Hintil, tagaluwas. Kaya in another part of the gospel, ang sabi po baga, pag ang sarong tao nagkasala sa imo, kurihiran mo. You correct the person. Pero kung habong magdangog sa imo, sabi kan ebanghelyo, you treat him as a Gentile. Makulog po iyan, natataramon. Of course, bako na yan ang tinutukdo tangon yan. You treat them as an outsider. But sabiyon, pabayai pa iyan. Bako taman iyan. They come from outside, these magi. They are not part of God's chosen people. As in, dinagkapusinda kan kagurangnan sa tabang ninsarong bituon. God invited these men from the east by the help of a star. Nagbiyahe sinda hali sa harayo, tanganing hanapon an mago, hanapon an umboy. Ining mga mago, nadarado man sa kinamumugtakan kan namundag na umboy with the help of a star. The star is God's guidance, leading foreigners to Jesus. Saro sana po ang malinaw na mensahe kaini. Ang Kristo nagpapabisto, bako sana sa mga Israelita, bako sana sa mga Hudiyo. God reveals His Son beyond one people, one culture, one nation. Ang malinaw na tinutukdo po kan sa tuyang selebrasyon ngunyan is that salvation reaches farther than expected. Paghuna kan mga Israelita para sana sa indaan kaligtasan, mala sa ebanghelyo ngunyan, iniimbitaran pati ang mga outsider, iniimbitaran pati ang mga hentil. Madya kamo, madya magsamba sa kagurangnan. Kaya pag abot kan mga mago, nagsamba sinda, nagdulot kan sa indang mga atang. Dear friends, this is what we mean by the Epiphany. Ini ang kahulugan kan Epifania. Hinihinguwatang simplihon ang paghurup-hurup, tas sa totoo lang po, kadakol kitang pwedeng paghurup-hurupan sa piyestang ini. Dakol kitang pwedeng paghurunan, kaya lang kulang ang oras ta. Ini ang pinakasentro kan Epifania na ang mahal na Diyos nagpapabisto, kiisay. Bako sa na po sa piling grupo, nagpapabisto siya sa gabos. God allows Himself to be found, especially by people who
who look for Him honestly and sincerely. Ang mahal na Diyos, nagpapabisto na luwas sa iniisip tang borders o boundaries. Ang mahal na Diyos, nagpapahiling kan liwanag niya, maski sa mga tawong daita inaasahan na papabistuhan niya. Kaya, totoo, namundag si Jesus sa Israel, namundag siya sa relihiyon na Judaismo, pero ang pagpabisto niya sa gabos na nasyon. Ngunyan, ano po ang mensahe kaini para sa to? Kung tunay kitang simbahan ni Kristo, kaipuhan pinapamidbid ta si Kristo sa gabos na nasyon. Sabi ta sa responsorial psalm, an kagurangnan, uumawon sa sambahon kan gabos na banwaan, gabos na nasyon. Bako po kitang tunay na simbahan, kung simbahan kitang kita-kita, kami-kami, sinda-sinda, bako pong arog kaiyan ang mindset kan sarong marhay na Katoliko. Ang maray na Katoliko, bukas sa gabos. Gabos. Pati po ang bako mong kapamilya, pati po ang bako mong kareligion, bakong kaparokya, bakong kaopisina, mga tawong iniisip tang outsider, kaiba po sinda, para sa indaman ang Mesiyas. Ang pagtubod, tunay na nagiging pagtubod, kung nahihiling na nag-aagda kita, nagdadagka kan mga tawong maski bako tang kapareho. Our faith is lived through our words, our actions, our relationships, especially if it moves toward people who feel distant, away, outside of us. Kaya ang mission po, kansarong binunyagan na Kristiyano, tunay na nagiging epiphany ang satuyang pagkabuhay, kung kitaman ang mga tataramon ta, mabuot sa kapwa, naghihinguwa to build trust, naggagalang kan dignidad kan kapwa, dawa iba ang kulay, dawa iba ang kasarian, dawa iba ang edukasyon. We become a people of the epiphany when our choices respect the religions of other people. We become a people of the epiphany pag ang pagkamuot ta, itinatao para sa gabos, bako sa piling-piling tao sa nana, ang pagkamuot ko para lang digdi, kami lang, sa family ko lang. And so, we reflect on this day, this solemnity of the Epiphany. Paano ko pinapahiling si Kristo sa buhay ko? Do I make Him visible? How might I guide other people to God? Nagigiyahan ko ba ang ibang tao pasiring sa Diyos? O dahil kan ugali ko, irinarayo ko sinda sa Diyos? Am I also like a star who leads people to Jesus? Dear friends, this is the invitation of Epiphany. Asin mapuon po ini sa pagbabagong buhay. Bago ta madaraan ibang tao pasiring sa Kristo, kitango na ang mabagong buhay. Kaya may magayon na detalye digdi sa katapusan kan ebanghelyo. Sabi, pagkatapos na mahiling kan mga mago an umboy, they returned home by another way. They did not pass through the same way na pinaghalian ninda. Tas sabi kan kagurangnan sa pangaturugan ninda, do not go back to Herod. Tas si Herodes po, bako man talaga siyang sincero na sabi niya, sabihan nindo ako pag nakuan nindo an aki, tamasambaman ako. Naguutik po siya. Aramta, sa katapusan kan ebanghelyo, na daiman siya masamba. He was insecure. Gusto niyang dai maghali sa pwesto. Gusto niya siya sanaan nakatukaw sa trono. Kaya kung may umboy na magiging hadi, hanapan nindo iyan, ta ipapagadan ko. We know what happens later in the gospel. He will ask that all infants in Israel be killed. Ipinagaradan po baga ni Herodes ang mga umboy na namundag, tanganing pasiguro, kung sisay man dyan ang magiging hadi kasalihid ko, ipapasiguro ko na, garada na, gabus na mga aki. That's why we celebrate the Holy Innocents every December 28. Herod was not sincere. And so the Magi, after they found Christ, they took
another road. This means they were changed. Di na sinda nagbalik sa dati nindang gawi-gawi. Nabago na po sinda. Patapos na po ang Christmas season. We will close Christmas next week on Sunday on the feast of the Lord's baptism. Sana nabago po kita kaining mga selebrasyon ta. Ining pagmatatang amay kan misa de aguinaldo, ining pagselebrar ta pag tinarauhan nin mga regalo. Sana nabago po kita kaini. Nobody who has been touched by Christ remains the same. Hindi pwede na nakita mo ang Kristo at uuwi ka pa rin sa parehong daan. Lahat ng nakasaksi kay Kristo, kailangang nababago. You have to be converted, become a better person, a holy Christian. Through that, we will be able to bring other people to Christ. Mapuon sa pagbabagong buhay, sa konversyon. Digdi ta madadara ang kapwa pasiring kay Kristo. Ini ang sentro kan Epifania. Ini ang rason kaya sinasabi tang second Christmas. This is why we greet each other, Happy Three Kings. We are indeed a happy people because we want to go back home and share Christ. Lugod pag uli ta po hali sa misang ini, daradarata ang kaugmahan ni Kristo. Bring Christ to your homes. Bring Christ to your offices, your schools. Share Christ to other people. Para siya sa gabos. Bako sana para sa to. He is Messiah of all nations. Tindog po kita. Simbaguntaan tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kang daga, kang gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos asin namundagi kan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo, asinuli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asina nila manuli kan Espiritu Santo kibiren Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw, nabuhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. At tutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbangan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ni mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kambuhay sa maabot na panahon. Amen. Sa liwanag nin sarong bituon, giniyahan kan Diyos ang mga mago, pasiring sa namumugtakan kan umboy. Kitaman magdulok ngunyan sa mahal na Diyos, daradaraan sa tong pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kang simbahan, giyahan kang kagurangnan sa saindang paghinguwa, na darahon si Kristo sa gabos na nasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa satong pagbaklay pasiring sa Diyos, warasang kita kang grasya na magiyahang kan liwanag kan ebanghelyo. Dangan magbanaag kang presensya ni Kristo
sa arualdaw na pamuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagbabaklay, asin an maharayo sa saindang harong, danay na antabayang kan Diyos, asin ilikay sa mga katibad-adan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang sa satong komunidad, makamate kan imbong kan Diyos no na pagkamuot, dawa sa saindang kahilangan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya tong gadan, urog na sa mga pinanugaan niya tong ipamibi, mag-ako kang katuninungan asing kaugmahan sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Today is Sunday for the African missions. Ipamibita ang mga tugang tangyaon sa Africa. Ipamibita ang mga misyonerong pinapadarata duman, nalugod magtalubo ang pagtubod kan mga komunidad na sa indang inaataman. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ngunya na aldaw sa bilog na Diocese of Legazpi, tinatapos ta ang Jubilee of Hope, pinipinto ang mabalaog na taon. Mamibi kita na padagustang mamatian ang paglaom na hali kay Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumunta po ang mga personal tang kahagadan, asinan mga tawong pinangako tang ipagpapangadji. Langit nun na Ama, nagpapasalamat po kami sa imo sa pagpahayag mo sa mo, kan aki mong si Jesus. Warasan na magdanay kaming bukas sa Espiritu kan sa iyang katotoohan, bukas sa samuyang kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang atang asin sa indong mga atang. Akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asing kambilog niya banal na simbangan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilinga ining mga dulot kan sa imong simbahan. Nahuli ka ini, bako ng bulawan, insenso asin mira, ang samuyang idinudulot, kundi sa paagi ka ini mansa ng mga atang, pinapahayag, dinudusay, asin inaako si Jesucristo,
na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli tangon yan, ipinahayag mo kay Kristo ang misteryo mansanakan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon. Asin kan magpahiling siya sa pagkatawaming magagadanon, binago mo kami sa kamurawayan kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya kaiba kan mga anghel asin mga santo, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkosya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo pagurungan, ipinagmamalitan niya, ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag, sagot na ikaw Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, ang sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man kirong dumasa sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat,
asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan na patron, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pamibi untaan pamibi na itinukdo kan Kristo. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang banwaan kan Epifania, bukas sa gabos na kapwa, magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Haleluya, si Yesu Kristo, liwanag kan mga nasyon. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po. Sa panghuring pagkakataon, pamibiunta po ang pamibi kan jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa muya tugang, asinan kalayo ning pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa muyang puso, magpukaw liwat sa mo,
kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kang bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sa God paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asing katuninungan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa God paman, an kamurawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, manginutan ka sa mo, siring kan bituon, danay asin minsan saen. Tanganing masabutan mi sa malinig na pag-isip, asin maako mi sa maninigong pagmati, an misteryo na binuot mo kaming makisumaro. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tugaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro negrites asin pro seminaryo. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 48,613 pesos and 35 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,144 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 13,052 pesos, asin 90 centavos. Siring man, sa aga, Enero 5, Sagod 7, aldaw nin Lunes, Sagod Miyerkules, magkakaigwa po nin Trido Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya to giromdomon. Sa masunod na simana, Enero 9, aldaw ni Biyernes, mapuuna po ang misa nobinaryo para sa kaumawan ni Senior Santo Niño. Sagod po ini sa Enero 17, sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Asin, maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 2,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 400 pesos, asin 300 pesos. From a devotee, 3,000 pesos. And from a Binal family, 1,800 pesos. Diyos mabalos po. At siya na alas 9:30 po magkakaigwanin espesyal na selebrasyon digdi sa satuyang parokya. This is for your information, as in pwede man po nindong si iripon sa live stream kan satuyang parokya. Gigibuhon ta po ang closing kan Jubilee of Hope digdi sa satuyang Jubilee Church. There are 7 Jubilee churches throughout the diocese and each one of them will have a closing rite. Duman sa katedral, ang sentro kan selebrasyon, the celebration will be at 11 o'clock, presided by our Bishop, Most Reverend Joel Z. Bailon. Pero ang kubileo, isasara ni Pope Leo sa January 6, this coming Tuesday. Inian pagtapos kan sa tuyang pilgrimages. Kaya kung di pa po kamo nakabisita digdi sa Camino de Esperanza, itong pilgrimage route ta digdi po unduman sa Libon, sagkod digdi sa katedral, pwede pa po sagkod sa January 6, igwa pa po yan in plenary indulgence. Ang masunod po na Jubilee is 25 years from now. Sana yaraon pa po kita. Pero igwa kitang linalauman na
extraordinary jubilee sa year 2033. Iyo po yan ang Jubilee of Redemption. Pero digdingo na kita sa pagtapos kan Jubilee of Hope. At siyan na alas 9:30, iluluwas itong Jubilee Cross, suyaon tadigdi, pasiring dyan sa luwas kan pintuan, simbolo na tapos na ang jubileo. Lugod, naguno ta ang bunga nin paglaom. We hope that we have been a hopeful people because of our celebration of the Jubilee of Hope that was opened by the late Pope Francis and now will be closed by Pope Leo XIV. Sa otro Domingo, pagbalik ta po, it will be the closing of the Christmas season, kapistahan kan pagbunyag sa kagurangnan. Sa Lunes, pagkatapos kaiyan, balik na po kita sa ordinary time. Mapuod na po kita kan pagpreparar para sa Kwaresma, asin pagkabuhay liwat. Ini ang surugpon kan sa tuyang liturhiya, lugod naguguno taan grasya kan paglaog sa mga panahon kan simbahan. Tindog po kita, ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ninda San Jose asin Santa Maria, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ihiras si Kristo sa kapwa. Salamat, Salamat sa Diyos.